mida te tegite, oli sisuliselt viskasite eks kuulajas ja vaatajaskonna vette selles basseini sügavas otsas ja need ei olnud ju hoiatatud eriti sellest, mida räägin mina või keegi teine. Ja ma arvan, et teatud mõttes sellise spontaanse efekti saamiseks see oli üks päris hea meetod, ehk siis ei olnud ette struktureeritud midagi, vaid oli kolm väga erinevat inimest, kes lähenesid sellele teemale kolmest väga erinevast kandist ja see tõsise töö tegemine jäi siis kuulajatele ja vaatajatele sellest kõigest nagu mingisugune mõte destilleerida ja sellega midagi peale hakata. Diskussiooni tekitav kindlasti. Juba kasvõi see nelja see pseudo YX teljed, kus tegelikult sul on neli mõõdet, eks? Teeb diskussiooni laudkondades või seltskondades, kus on üks, enam kui üks inimene, eks? Väga palju keerulisemaks. Et selles mõttes, kui ettevõtmise eesmärk oli tekitada arutelu ja debatti, siis see eesmärk, ma arvan, saavutati suurepäraselt. Isasi on see, kuivõrd sellest debatist midagi on utreeritav ja välja võetav konkreetselt, aga samas ma arvan, et kui niimoodi debatti minnagi või sellest nagu mingisugusest tõhusus kriteeriumist lähtuda, siis see oleks mõnevõrra nagu vale isegi, ma ütleks, nii petlik. Debatt on oluline, mitte tingimata tulemus. Võibolla, et me, see oli ka üks minu nagu selle ettekande põhiteese või vähemalt ma arvan, et ma loodan, et see oli läbi, et me ei tohi nagu protsessi offerdada mingisuguse fikseeritud sihtmärgi nimel, mis tegelikult ei vii, ega aita, ei vii meid kusagile ka aita meid ka. Las ma proovin vastata sellise, mis see sõna võiks olla nüüd, analoogiaga, aga ilmselgelt muidugi liialtud analoogiaga, ma arvan, et see kannab ehk ära, kannab endast selle mõtte välja, mida ma üritan edastada. Sul on ütleme nelja või viie või kuue liikmeline jazzy band, eks kõik on kokku harjutanud aastaid, tunnevad üksteist, igal ühel oma pill ja mängivad palju lugusid ja edasi, eks ja siis mingisuguse mõtte ajal minnakse korterist või toast välja, koputatakse naabri uksele, seal on neli suvalist inimest või viis, öeldakse, et tulge ka mängima, eks siis pannakse, antakse neile ka omaette riistad kätte ja siis kuidagi nagu ei tule välja, eks see meloodia ei toimi ja võibolla, et ei hoita isegi nooti ja viisi ei peeta ja mis iganes, siis hakatakse otsima seda põhjust ja kas muusika on vale, kas helilooja eksis, eks, et kas on jask olemas mingisugune parem selline printout sellest, mis ta on siis sellest noodist, eks, et jasku saaks kuidagi kõik korda niimoodi, kui me saaksime lihtsalt natukene autentsema õpetusega, aga see vist ei ole see probleem. Me oleme jõudnud nüüd sellesse staadiumisse, et meil tuleb endal võtta sõna Euroopa saatuse kohta. See oli ka minu jällegi ettekande üks põhiteez, et tegelikult Euroopal pole viga mitte midagi. Need probleemid tekivad sellest ja on tekinud sellest, kui Euroopa modus operandi on tõmmatud laiali kohtadesse, kus ta ei tule võibolla automaatselt, kus ta pinnas ei ole valmis selleks tingimata. Või isegi kui on valmis, ütleme 50 või 75%. Aga muudes, kui te nüüd jälgite, kus me seda tunnetuslikku mängu mängime? Kas te näete seda? Kodus, sellist mängu me mängime ainult kodus, eks ole? See on minu arvates nagu osa sellest protsessist ja see pidigi nii minema. Aga nüüd tulla tagasi ja öelda, et esialgne noot on vale, ma arvan, saab täiesti, nii saadakse täiesti valest aru sellest, mis see probleem on.